Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫынсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатас тесе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑх ыйтӑвӗсене татса пама тӳрӗ лини ирттерчӗ. Квитанцири хаксем кӑштах улшӑнӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Ҫӗн кун аки сӑвва 55 чӗлхепе вулаҫҫӗ. Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ музейре чӑваш литературин классикне халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-16-мӗшӗсенче Михаил Игнатьев Китай Республикинче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи элчи Михаил Бабич ертсе пыракан делегаци йышне кӗртнӗ. Ӗҫлӗ ушкӑн паян Аньхой хулинчи автомобиль кӑларакан компание ҫитсе курчӗ. Ыран Раҫҫейпе Китай предприятийӗсем хушшинче тӗрлӗ килӗшӳсем тума палӑртаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Сивӗ тата ӑшӑ шывшӑн, ҫурт-йӗр хуҫалӑхне йӗркелесе тӑнӑшӑн тӳлемелли йӗркесем улшӑнаҫҫӗ. Кун пирки паян журналистсене строительство министерствинче тимлекенсем каласа пачӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑракан компанисене урӑх йӗркепе тӳлеме тивет. Ҫакна кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫӗнӗлӗхсемпе ҫыхӑнтармалла. Электричествӑпа, шывпа тивӗҫтернӗшӗн, каяшсенчен тасатнишӗн тӳлев йӗркисем улшӑнаҫҫӗ. Унччен нумай хваттерлӗ хӑш-пӗр ҫуртра пӗр пӗтӗмӗшле виҫев хатӗрӗсем пулсан та вӗсен кӑтартӑвне шута илмен. Халӗ вара лару-тӑру улшӑнать. Мӗн чухлӗ усӑ курнӑ, ҫавӑн чухлӗ тӳлеттерӗҫ. Норматив кӑна улшӑнать. Ӑна кашни регион хӑйне валли хӑй палӑртать. Чӑваш Республикинче вӗсем ҫапларах пулӗҫ. Пилӗк хутлӑ е тата лутрарах та ҫуртсенче улшӑнусем ҫук. Тӑхӑр хутлӑ ҫуртсенче вара хваттерсен тулашӗнче усӑ курнӑ шывшӑн 9 тенкӗ те 32 пус ытларах тӳлемелле пулӗ. Тата ҫӳлерех ҫуртсенче вара 3 тенкӗ те 24 пус чакӗ. Ҫак кӑтартӑва хваттерти тӑваткал метрсем ҫине хутлаҫҫӗ, тарифпа килӗшӳллӗ шутласа параҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле тӳлев хакӗ пурӑнакансемшӗн чакмалла теҫҫӗ строительство министерствинче. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин паян тӳрӗ лини ирттерчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи тӑватӑ сехетре халӑха хумхантаракан 50 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Раҫҫейри тулаш тата шалти политикӑран пуҫласа социаллӑ тытӑм, спорт, вӗрентӳ тата ытти ыйтусем те кӑсӑклантарчӗҫ ҫынсене. Тӳрӗ линие федераци телеканалӗсемпе кашниех тӳрремӗнех курма пултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци радиовӗн эфирӗнче те итлеме май килчӗ. Ҫутӑ хунарӗсем йӗркеллӗ ҫунманни, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ те тивӗҫтерменни. Шупашкарта пурӑнакансене вара ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Вӗсене ҫынсем хула администрацийӗн пуҫлӑхне Алексей Ладыкова пачӗҫ. Вӑл та паян тӳрӗ лини ирттерчӗ. Алексей Ладыков халӑхран килекен ӳпкевсене вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара тӳрремӗн хуравлаймарӗ, тӗрӗслевсем ирттермеллине пӗлтерчӗ. Сад микрорайонта пурӑнакансене тӗслӗхрен ҫутӑ хунарӗсем йӗркеллӗ ӗҫлеменни, суту-илӳ вырӑнӗсем сахалли пӑшӑрхантарать. Тӗрӗссипе вӗсем пачах та ҫук тееймӗн, анчах та кунта вырнаҫнӑ пӗр лавкка ҫителӗксӗр. Унсӑр пуҫне кунта тӗпленнӗ ҫемьесене шкул ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Алексей Ладыков суту-илӳ вырӑнӗсем кӑҫал та хута каймаллаччӗ терӗ, анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула ӑна пурнӑҫа кӗртеймен. Ҫитес вӑхӑтра татса парасса шантарчӗ. Шкул проектне тунӑ, вӑл 1600 вырӑнлӑх пулӗ. Ӑна хӑҫан тума пуҫласси ҫитес икӗ-виҫӗ уйӑхра паллӑ пуласса пӗлтерчӗ вӑл. Татьяна Шемякова Граждан урамӗнчи авариллӗ ҫуртра пурӑнать. Вӗсене пурӑнма юрӑхлӑ хваттере пуш уйӑхӗнчех куҫарма шантарнӑ. Анчах та ӗҫ вӑраха кайнӑ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма эпир вырӑна ҫитсе пӑхма шутларӑмӑр. Шӑнкӑравласа тухакана килте тытаймарӑмӑр, анчах та ун кӳршисем ним пытармасӑр мӗнле пурӑннине каласа кӑтартрӗҫ. Ку ҫурта 60 ҫул каялла хӑпартнӑ. Тултан та шалтан та вӑл юрӑхсӑра тухни тӳрех палӑрчӗ. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, хӗлле чӑтма ҫук сивӗ, кӗркунне-ҫуркунне вара нӳрӗ тӑрать. Алексей Ладыков ҫивӗч ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама ҫирӗппӗнех шантарчӗ. Юхӑнчӑк ҫуртра никамӑн та тепӗр хӗл каҫмалла пулмасть терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Шупашкар хула администраци пуҫарӑвӗпе тӗп хуламӑрта тӗрлӗ программа пурнӑҫа кӗрет. Вӗсенчен пӗри общество вырӑнӗсене бюджетран уйӑракан тата халӑх кӑмӑлӗпе пухакан укҫа-тенкӗпе аталантармалли проект. Ҫакнашкал майпа Шупашкарти Святослав Федоров урамӗнче пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Тӗп хулан кӑнтӑр районӗнчи урамӗнче пурӑнакансем ҫул ҫуккипе кӑмӑлсӑр пулнӑ. Кӗркуннепе ҫуркунне вӗсен чылай пылчӑк ҫӑрма тивнӗ. Пӗлтӗр вара Калинин район администрацийӗ тӑрӑшнипе урам тӑршшӗпе вӗтӗ-шакӑр чул сарса хытарнӑ. Урам пуҫламӑшӗнчи ҫула вара ӗҫе кӗртеймен. Ҫавӑнпа та кунта пурӑнакансен ҫӗнӗ программӑпа усӑ курма тивнӗ. Ку халь ҫӗнӗ программа вӑл кӑҫал анчах пуҫларӗ ӗҫлеме. Инициативный бюджетировани теҫҫӗ ӑна. Унта республикӑран, хуларан укҫа бюджетран уйӑрса параҫ. Ҫакӑнта пурӑнакансен хӑй ҫак программӑна хутшӑнса хӑйсен 5% пӗтӗм ӗҫ хакӗнчен тӳлемелле тивет. Святослав Федоров урамӗнчи ҫынсем ҫутӑ ҫуккипе те кӑмӑлсӑр. Ҫак ыйтӑва татса парас тесе вӗсем пӗрре мар Шупашкар хула администрацине ҫыру ҫырнӑ. Эпӗ кунта пурӑнатпӑр 11 ҫул уже. 11 ҫул пирӗн урамра свет ҫуккӑ. Свет кӗртес пирки администрацине заявленипе тухрӑмӑр. Хамӑр урамра собрание провели, собрание ирттертӗмӗр те и пурте согласие пачӗҫ. Пирӗн урамра 220 ҫын пурӑнать. Большинство нумайӑшӗ пенсионерсем. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак программӑпа килӗшӳллӗн ҫутӑ юписемпе хунарсем вырнаҫтармалла. Пӗтӗм ӗҫ калӑпӑшӗ 1 миллион ытла тенке кайса ларать. Кирлӗ укҫан 5 процентне кунти 37 килӗрен пуҫтараҫҫӗ. Кашнинчен 1000 ытла тенкӗ тухать. Ҫавӑн пекех программӑпа килӗшӳллӗн урамра каяшсем пуҫтармалли контейнерсем вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ черетлӗ ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнать. Паянтан пуҫласа Чӑваш наци радиовӗ республикӑри хыпар-хӑнара FM 106,7 хумпа Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне, Ҫӗмӗрле районӗсене илсе ҫитерчӗ. Пирӗн ӗҫтешсем халӗ шӑпах Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакансемпе уявра савӑнаҫҫӗ. Сӑмах пирӗн корреспондента Мальвина Петровӑна. Мальвина, итлетпӗр. Ырӑ каҫ ӗҫтешсем, ырӑ каҫ хисеплӗ телекуравҫӑсем, вӑл шутра радио итлекенсем те. Чӑваш Ен наци радиовӗ йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫулсеренех, уйӑхсеренех аслӑ ҫул ҫӳреве тухать. Пӗлтӗр пуҫланӑ ҫул ҫӳрев Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче тапраннӑччӗ, халӗ эпир Хӗрлӗ Чутай таврашне ҫитрӗмӗр. Ахальтен ҫак района суйласа илмен. Ку таранччен Чӑваш Ен наци радиовӗ 105 FM тата 72 те 41 УКВ хумсем урлӑ республикӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗтесне ҫитнӗ пулсассӑн, халӗ тата 106 та 7 хушма хум пур пирӗн. Ҫапла вара Улатӑртан пуҫласа Шупашкар таран итленӗ пулсассӑн, халӗ республикӑн ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ енчи районсем те малашне илтме пуҫлӗҫ пире. Вӗсен шутӗнче Ҫӗмӗрлесем, Хӗрлӗ Чутайсем, Муркашсем тата Элӗксем. Пирӗн йыш хушӑнса пырать, паллах, хастар та пултаруллӑ журналистсен пуҫарулӑхӗпе. Вӗсен шутне кӗртме пултаратпӑр эпир хӑюллӑнах Чӑваш Ен наци радиовӗн аслӑ редакторне Владимир Евгеньевич Егорова. Паянхи уява пуҫарса яма тимлӗх уйӑраканӗ шӑпах вӑл пулнӑ. Владимир Евгеньевич паян иртенпех журналистсем ҫул ҫӳревре, вӗсем Хӗрлӗ Чутай таврашӗнчи ялсем тӑрӑх сапаланса хыпар-хӑнар пуҫтарчӗҫ, кӑларӑмсем валли илемлӗ ӳкерчӗксем ӳкерчӗҫ. Эсир вӗсене ертсе йӗркелесе пытӑр, паянхи кун мӗнле иртсе кайнине каласа парӑр пире. Чӑн малтанах пурне те сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ радио итлекенсем, телекуравҫӑсем. Мӗншӗн тесен питех те кӑмӑллӑ самант ҫавӑн пек районсенче Чӑваш наци радио кунне ирттересси вӑл йӑлана кӗрсе пырать. Тата пире питӗ савӑнтарать, районсене килсен пире тӳрех сасӑран уйӑрса илеҫҫӗ ҫынсем. Ку ҫавӑ, ку ҫавӑ-ха, ку ҫак журналист теме тытӑнни вӑл эпир халӑх чун-чӗрине кӗрсе пынине пӗлтерет. Ырӑран та ырӑ хыпарсем пӗлтерсе эпир чӑннипех те чӑваш халӑхӗн ырӑ ӗҫне палӑртатпӑр. Унӑн ӗмӗтне ҫӗклетпӗр, мӗншӗн тесен таҫти аякри ялта та чӑваш чӗлхи янӑрама тытӑнчӗ. Ҫӗрле те, кӑнтӑрла та, ирхине те, ҫур ҫӗр иртсен те, хӑть хӑш самантра та Чӑваш наци радионе ярсанах чӑваш чӗлхи ҫепӗҫҫӗн янӑраса каять. Ахальтен мар ӗнтӗ эпир паян эсир каларӑр Хӗрлӗ Чутайӗнче кунта ҫакӑнта вырнаҫнӑ антенна пирӗн сасӑсене, Чӑваш наци радион сассине тата инҫе-инҫе пирӗн чӑвашсем пурӑнакан районсене ҫитерет, ялсене, килсене ҫитерет. Чӑваш наци радион сасси чӑннипех те ҫемьере пурӑнакан ҫын пек темле пулса тӑрать. Чӗрӗ сасӑ килте пурри, вӑл сан тусу та, юлташ та, вӑл килти ҫын та. Владимир Ильич, эсир паян ӑҫта ҫитсе килтӗр? Ӑҫта хыпар пуҫтартӑр? Паллах ӗнтӗ, калас пулать, ҫут ҫанталӑкӑн япӑх ҫанталӑк ҫук темелле. Ҫапах та паян ҫумӑрӗ те ҫурӗ, хӗвелӗ те пӑхрӗ. Ҫав хушӑрах пире ӗҫлеме кӑмӑллӑ пулчӗ. Ирлесе пире район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Башкиров Александр Викторович кӗтсе илчӗ. Сӗтел хушшинче, ӗҫлӗ сӗтел хушшинче калаҫса хамӑр. Ӗмӗтсене ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн эпир салантӑмӑр ӗнтӗ ӗҫлеме. Манпа пӗрле килчӗҫ тепӗр тӑватӑ радиожурналист. Вӗсем питӗ пултаруллӑ хӗрсем. Ача-пӑча передачине йӗркелекен паян вӑл шкулсен лагерӗсене ҫитсе кӑларӑмсем хатӗрлерӗ. Алина Герасимова, ҫавӑн пекех Ирина Лампасова, вӑл культура енӗпе ӗҫлерӗ. Анастасия Акшарова социаллӑ ыйтусене татса парас ыйтупа питӗ тимлерӗ. Ҫавӑн пекех Валентина Белова, вӑл ӗнтӗ усрава илнӗ ҫемьесем, ачасене усрава илнӗ ҫемьесен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн ӗҫ-хӗл ял хуҫалӑх ӗҫӗсемпе те пур. Кунта эп ытларах ӗнтӗ. Мана питӗ тӗлӗнтерчӗ паян Хӗрлӗ Чутай районӗнчи яла Мускавран таврӑнса мӑшӑр ачисене Мускавра хваттерсем илсе панӑ. Кунта вара вӗсем выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме ферма илнӗ те ҫавӑнта ӗне сӑвакан шултра выльӑх-чӗрлӗхе ӗрчетеҫҫӗ. Вӗсен ӗмӗчӗсем питӗ пысӑк. Ачисем укҫа-тенкӗ тӑваҫҫӗ. Вӗсене ҫавӑнтах ҫуртне те туса панӑ, мунчи те ҫав ферма ҫумӗнчех. Владимир Геч, апла пулсассӑн ҫӗр ҫумӗнче ял хуҫалӑхӗпе ака-сухаран пурӑнман, пурӑнмасӑр пурӑнакан чӑвашсене чӑвашсем пирки каласа паратӑр эсир хӑвӑр кӑларӑмсенче. Куншӑн савӑнмалла кӑна эпир хамӑр радио итлекенсемпе тачӑ ҫыхӑну тытса пӗрле пурӑннишӗн. Халӗ пирӗн йыш татах та ӳсрӗ тесе каламалла. Хӗрлӗ Чутайсем те пирӗн радио итлекенсен шутне кӗчӗҫ. Кун пирки мӗн шутлать-ха Александр Самсонов, Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗн культура пай пуҫлӑхӗн ертӳҫи. Ыр кун пултӑр. Мӗн калас ӗнтӗ, ҫак саманта эпир чунтан, пӗтӗм вӑй-хӑватран кӗтнӗ. Ытти районсем илтеҫҫӗ, а чутайсем ниепле те ҫак района чӑваш чӗлхине нимле те итлеме пултараймаҫҫӗ. Куншӑн эпир нумай шутласа ҫӳрерӗмӗр. Ҫапах та ҫак тунӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсе туса ҫитертӗмӗр. Паянтан пуҫласа Чутай районӗнче те чӑваш чӗлхи уҫӑмлӑн та хӑватлӑн сасӑн сапаланса янӑраса каять. Куншӑн савӑнмалла кӑна чутайсемшӗн. Чӑваш чӗлхине, кӗвве-ҫеммине илтнисӗр пуҫне мӗнпе паха-ши Чӑваш наци радиовӗ? Чӑваш наци радио чӑнах та питӗ хӑватлӑ радио тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен унта юрӑсем анчах мар, унти районти пулӑмсене кӑтартса параҫҫӗ. Эпир хамӑр пурнӑҫне кӑтартса каласа кӑтартасшӑн, ытти районсене пӗлесшӗн. Ҫавӑнпа та пӗрле тачӑ ҫыхӑнса мала талпӑнасшӑн. Мӗн каласшӑн тата? Радиосем нумай вӗсем. Наци, это, тӑван дорожный радио та пур, пахча радио те пур. Анчах та вӗсем чӑвашла мар вӗт-ха. Пирӗн чӑваш чӗлхине итлес килет. Чӑвашла хамӑр тӑван чӗлхене итлес килет. Чӑваш чӗлхи кӗвви-ҫемми малалла та янрать, хум ҫумне хум хушать. Апла пулсассӑн, тӑванӑмӑрсем, эп, эпир пӗр тӗвӗре пулса, пӗр ҫыхӑра пулса, пӗр-пӗрин тӗслӗхӗпе ылмашӑнса ӑмӑртмалла тенӗ пек пурӑнма пултаратпӑр. Куншӑн эпир Чӑваш Ен наци телерадиокомпани журналисчӗсем те хамӑр халӑхпа пӗрле, паллах, хӗпӗртетпӗр. Уяв пуҫланать кӑна. Фольклор ушкӑнӗсем пухӑнаҫҫӗ, кӗвӗ-ҫумӗ янраттараҫҫӗ. Уява малалла тӑсӑпӑр, кун пирки татах та каласа парӑпӑр. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатпӑр, ӗҫтешсем. Тавтапуҫ Мальвина, вара эпир ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. Чӑваш литературинче паян асӑну кунӗ 95 ҫул каялла ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл Мишшин кӑвар чӗри тапма чарӑннӑ. Поэтӑн Шупашкарти музейӗнче Ҫеҫпӗл сӑвви пин-пин ҫын чӗринче ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Чӑвашсен паллӑ поэчӗ, общество деятелӗ Ҫеҫпӗл Мишши яланах халӑха пулӑшас тӗллевпе пурӑннӑ. 23 ҫул пынӑ кӗске ӗмӗрӗнче ҫыравҫӑ чӑваш литературин ылтӑн пухмачне чылай хайлавпа пуянлатнӑ. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи ҫивӗч ыйтусене Ҫеҫпӗл Мишши хӑйӗн сӑввисенче уҫса пама тӑрӑшнӑ. Тен, ҫавӑнпа вӗсем паян та пӗлтерӗшлӗ. Тӗнчере пӑлханусем пулнӑ вӑхӑтра поэт халӑхсене пӗр-пӗринпе туслӑ та лӑпкӑ пурӑнма чӗнет. Ҫеҫпӗлӗн чи паллӑ сӑввисенчен пӗрне, «Ҫӗн кун акине», алла яхӑн чӗлхене куҫарнӑ. Ҫав шутра тӗнчери чи анлӑ сарӑлнӑ чӗлхесене те – акӑлчанла, французла, итальянла, турккӑлла. Паян та Ҫеҫпӗл Мишши хайлавӗсене тӗнчипе вуласа киленеҫҫӗ. Эппин, поэтӑмӑр яланах пирӗнпе пӗрле. Утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Чӑваш Ене Пурҫӑн ҫул 2017 авточупӑва хутшӑнакансем килсе ҫитмелле. Ҫак мероприятие мӗнле хатӗрленнине тата ӑҫта ирттерме палӑртнине пирӗн черетлӗ сюжетра пӗлме пулать. Авточупӑва хутшӑнакансем Мускаври Хӗрлӗ тӳремрен утӑ уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче тапранса каяҫҫӗ. Ҫул ҫӳревҫӗсем икӗ эрнере Раҫҫей, Казахстан тата Китай тӑрӑх ҫӳресе 9000 ытла километра парӑнтарӗҫ. Финиш утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Китайра вырнаҫнӑ Сиянь хулинче пулӗ. Авточупӑва хутшӑнакансем Чӑваш Енре те пулса курӗҫ. Спортсменсем валли Етӗрне районӗнче 61 ҫухрӑмлӑ трасса хатӗрленӗ. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑрту хастарӗсем Шупашкарта та пулса курӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче хӑнасем 100 каҫма палӑртаҫҫӗ. Малалла сире ипотека илмелли майсем пирки каласа кӑтартатпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Ҫурт-йӗр туянас тесен перекет банкне. Кашни ҫулах банк ҫурт-йӗр туянма паракан кредитӑн процент виҫине чакарать. Ҫак ҫӑмӑллӑха ҫӗнӗ ҫурт-йӗр валли те, ытти тӗллевлӗ ипотекӑпа усӑ курнӑ чухне те параҫҫӗ. У нас впервые за Ипотека виҫи 8% пирӗн 2008-мӗш ҫултанпах. Пирӗн ҫурт-йӗр хӑпартакан организацисемпе ятарлӑ программӑсем пур. Процент виҫи 8, 8,7%. Халӗ кредитпа хваттер туянмалли хаксем халӑха тивӗҫтереҫҫӗ. Сӑмахран, тӗп хулари Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пӗр пӳлӗмлӗ хваттерӗн вӑтам хакӗ 1 миллион та 560 тенкӗ. Хулан Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вара вӑл 1 миллион та 66 пин тенкӗпе танлашать. Хваттер туянакансем уйӑхсерен тӳлеве те хӑйсем палӑртма пултараҫҫӗ. Ҫичӗ ҫула илес пулсан вӑл 15 пинрен пуҫласа 21 пин тенкӗ. 20 ҫула вара 19, 13 пин тенкӗ таран. Кунта хулари хӑш районта хваттер туяннине те шута илеҫҫӗ. Нельзя не поговорить о... Хатӗр ҫурт-йӗр пирки те каласа хӑварас килет. Мӗншӗн тесен кашнинех ҫӗнӗ ҫурт-йӗр туянмалли программа тивӗҫтермест. Иккӗмӗш хваттер туянас текенсем те сахал мар. Перекет банкӗнчен процент виҫи вӑтамран 11% пулсан, Чӑваш тата Тутар Республикинче хаксем 10,25 процентран тытӑнаҫҫӗ. Ҫурт-йӗр туяннине ҫирӗплетекен килӗшӗве электронлӑ майпа тусан перекет банкӗ ҫӑмӑллӑх парать. Вӑл тата 0,7% чакать. Ҫапла майпа вӑхӑта перекетлеме те май пур. Ипотека илмелли майсем пирки тӗплӗнрех перекет банкӗн сайтӗнче ҫурт-йӗр валли кредит уйрӑмра пӗлме пултаратӑр.